Chinga kecho nigo ekiombe gia Mwanyagetinge Heritage Council kiaba kigotwara egeikaro asense moyasunika imiya gonchali eligokwanera amang'ana alengete omugusi ase obwamo nabo igokorigia amachibu gose gukora emichando eliabagusi bagwetera omurikecho Ndemo Steve natalera sinsemecho nakotwariganiria oroboti rokobwatia ase ekenyorokia ria getugi ewodi ya Bumurenda nigabagaka nabang'ana inseri ya buriria Mwanyagetinge Heritage Council branch ya Bonchari basanga igoro egekoro ne chimbwa chimbe cyarorekanire ime ya Gusii asa matuka bwango iga tomeana iga sogo semani totebererani erinde muna turanyare kwiga chimbu chomo Gusii oriokare na into inde tonyare gokonyana ase ng'encho yogotuge kamang'ana aya yegekoro minto goto twachira amatokuro eng'ana eye gatonyobwaterane tigere nyare koera koetera astinguru chomaneno ito Nyasaye goto ntuna Mwanyagetinge otokora rio morembe utukolisheni abakora rio morembe obonya mwanya bantu bobo gati ya chimbwa chimbe chiagikerwa na muno korusigwa maiso kwa mwana Junior Sagini eng'ana yogosambwa kwa bantu ogotachirwa inse kwa abana chisegi chiegenka gati ebinto binde abang'ina beringire nintageteranji sasaba nanyora omong'ina teyo nchikoni akari nintaetendagere maragoba ong'akoboki makoboko ombekera amatoronge koboko ng'ana aragerete takong'aina abana ngogwaka gose gokong'aka kwamate ng'atato mina akong'aka bosa yayo ong'anyete nchikoni omenyete abagaka bare goikaransa ise bagamba amang'ana ayu omonto kang'achiru na nomorogi enjera nere abagaka ba Mwanyagetinge bare goikaransa bagayana amang'ana ayu na egento kende kiogokumi mono abagaka ego bakomorugo lakini mbali gokwana nonya tokogikeria ogoito kwa abana n'abang'ina n'abasubati abagaka abange mbabwate obororo chinyomba chiabo mpaka bairaneire ekenyenga amaru naro bakogenda gwekubia nayo ngogikeri tore na Mwanyagetinge omochaki bwekiombe kia Utu Coalition Dr. Kerubo Abuya nachengere kerengereri gie kiombe kia Mwanyagetinge ekyo gokonye ebyombe binde kurwanera obwene bwa mwanya bantu tugateba ng'abantu be culture abarai begetamaduni kieke Gusii cultural leaders baito babwatera namo na religious leaders bedini ntonyara kore tugonchore yikere ebinto ebinge ngokorekana birege ya Gusii biatorete irobosuku lakini namoroke gima biatago iromo Gusii igotogoteba omo Gusii ntori gotara matenena era igotore iga nobosuku ekere ebinto biakorekanire iga bitarenge gokorekana no Gusii nonye esuguku ya Christmas no mwako moya kegendrete konyonka ang'e nigo bonsi basabiruko bamaiso erio kwenekia ebikoro byoboke bago nechitang'uche nchiri kogendererigu ase ebinyoro tiga toba barendi babana baito tobarende chinga kechiga chiesuguku toba semi bona letu abanyore to kobasemi chimbwa chingiya chimbwa chobo mwanya bantu abagaka ba mintu irana gesarate toikaransi abana baito tobate una bagwende gwesika una bagwende gwatia machika ito gekoro tosikane into ase intwe totiga goita baibori tosika abana baito toba kingintu chingiya mintu mamusi togenderere Koripoteria Ndizi TV korwa sekenyorokia ria Getugi Bumurenda Ward Bonchari constituency Elietaliane Ndemo Steven